Jesu Khristu sungah kong it a zahtakhuai thuzui nu le pa, u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho pen Matthew a lian 11, a neu 25 pan 30 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu hi hiam cih leh, Topa Jesu in ah a Pa Pasian a hopih khit teh a nungzuite a hopihna i thei hi. A Pa phat hi. A phat khit ciangin ah a nungzuipite hopih hi. Tua sungah bang mu hi hiam cih leh, vantung le leitung Topa ka Pa aw, nangmah in mipil misiamte tungah na ip thute hih naupang note tungah hong theisak, hong lakkhiat na hih man ka lungdam hi, ci-in ah lungdamna ko hi. Tua khit ciangin ah bang ci leuleu hiam? Van gik pua gim mite aw, ka kiangah hong pai un. Lungnop tawldamna kong pia ding hi, ci-in ah eite hong sam hi. Tua banah ka Pa in ah kei hong thei hi. Pa sim loh Tapa a thei om lo a, Tapa sim loh Pa a thei om lo hi. Amah le a Pa a kizopna thu khauhtakin ah hong gen hi. Tua ahih manin ah hih thu i et ciangin ah Topa Jesu in ah Pa Pasian ii thu tel mahmah ahihna thu le Pa Pasian in zong ama thu tel a, amau ngel Pa ta ahihna thu, tua Pa ta ahih manin ama thu a mang khempeuh in zong Pasian thu a mang ahihna thu pen nungzuipite tungah, eite tungah limtakin ah hong hilh hi. Tua ahih manin hih Lai Siangtho in ah eite a dingin a thupi mahmah tenkhansa thu nam thum hong pia hi. Tua in ah bang teng hiam? A masa pen in ah kiniamkhiatna, kiniamkhiatna. A nihna trust, muanna. A thumna ah rest, tawldamna, tawlngakna. Hih thum teng ngaihsun dih ni. A masa pen in ah Topa Jesu in a Pa Pasian kiangah hih thuthukte, mipil misiamte tungah na ip thute bang hangin bangmah thei lo, ko naupang note tungah hilh na hiam? Ka lungdam mahmah hi, ci hi. Bang hang? Mipil misiam, mihau miliante thupi lo a cihna zong hi lo hi. Pilna zong thupi lo a cihna hi lo hi. Ahi zongin ah mipil misiamte, hauhna a neite in ah, vangliatna a neite in ah bang ci? Na khat peuhpeuh pen up ding haksa sa, amau ii a theihna, a neihna kicingsa thei hi. Ahi zongin ah a kiniamkhiat mite tungah Pasian in na sem ahihna thu hong hilh hi. Tua ahih manin ah hih tungtawnin ah bangmah thei lo hih naupang note tungah nong hilh manin ka nuam hi a cih manin ah a kiniamkhiat mite, lungsim kiniamkhiat mite tungah Pasian in ah na sem hi cih pen hong thei hi. Tua ahih manin ah kiniamkhiatna tawh Pasian a zongte, lungsim kongkhak a hongte, kiniamkhiatna a nei mite tungah Pasian in na sem thei hi. Tua ahih manin naupang i cih in ah bang hiam? Nu le pate tungah muanna nei hi, upna nei hi. Tua ahih manin ah kiniamkhiatna a neite in ah muanna picing takin ah nei zo hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah eite khempeuh Pasian i upna, amah i upnate pen kiniamkhiatna i neihna hang tawh upna muanna i neih zawh nadingin ah hong sam hi. Tua ahih manin kiniamkhiatna i neih ciang bekin ah Pa Pasian tungah upna muanna picing takin a nei zo ding i hihna thu hong theisak hi. A nihna bang theisak hiam? Kiniamkhiatna khit ciangin ah upna, muanna, trust, tua pen bang tawh hong sam? Come to me, all you who labor and are burdened. Van gik pua a gim mite aw, ka kiangah hong pai un. Lungnop tawldamna kong pia ding hi, hong sam hi. Tua ahih manin ah van gik i cih in ah ei leitung mite in ah van gik pen a tuam tekin ah i nei hi. Mi kim in ah van gik i nei hi. Innkuan sung buaina van gik a nei om, sum le pai haksatna hang tawh van gik a nei om, nasep ngah lohna hang tawh, ahih kei leh itna ngah lohna hang tawh ahi zongin, mawhna bawlna hang tawh ahi zongin, mawhna pan kikhel zawh lohna, a val lua in ah nek le dawn zat khialhna ahi zongin, pumpi kidekna neih zawh lohna, hih teng khempeuh a nam tuamtuam, a nam tuamtuam in ah mikim in ah vangik i nei hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in na vangik pua in, ka kiangah hong pai in a cih ciangin ah, tua vangikte pen ni khat thu in ah a vekin ah beimang pah ding a ci hi lo a, ka kiangah hong pai un, lungnop tawldamna kong pia ding a cih ciangin ah, amah in ei hong ompih ding, amah tawh omkhawm leng i vante zang ding ci hi. Ka hakkol in zang hi a cihna tua hi, hong kisin un cihna. Tua ahih manin ah Topa Jesu kiangah i pai ciangin ah, amah in ah i vangikte, i gei-ah hong om ahih manin i vangikte pen hong zang ding, lungnopna hong pia ding. Tua ahih manin ah i vangikte a beimang ding lo a, aman hong puakpih ding, amah tawh puakhawm ding. Tua ahih manin amah hong piak ka dih tisa in ah, ka kiangah hong pai un, tawldamna kong pia ding a cih bang hiam? Amah kiangah pai leng amah tawh omkhawm ding. Tua ahih manin ah Topa Jesu tawh i omkhop ciangin ah tawldamna ngah ding cihna ahi hi. Tuni in ah en lehang, i it i ngaihte tawh omkhawm leng i lungnuam hi. I nu le i pa, i sanggam u le naute tawh i omkhop ciang i tawldam hi. Kitotna a om lohna munah, kilemna a omna munah, ki-itna a omna munah tawldam a lungnopna kingah hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu kiangah pai lehang, i vangikte tawh pai lehang lungnopna ngah ding cihna hi. Tua ahih manin tuni-in na vangik in bangteng hiam, i vangik in bangteng hiam cih ngaihsun in ah, tua i vangikte pua in Topa Jesu kiang i pai ding, Topa Jesu in hong sam hi cih a nihna phawk ni. A thumna bang vaikhak hiam? Kei ka hakkol in zang hi, hong kisin un. Bang hang hiam cih leh kei in ah lungduai le a kiniamkhiatna, meek and humble of heart, lungduai le a kiniamkhiatna lungsim ka nei hi, lungtang ka nei hi ci hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu kiangah amah in ah kawlak, kei ka kawlak in zang hi ci, kawlak i cih pen liangkawl ua a kipua. Tua ahih manin ah Topa Jesu in hong puakpih leh i vangikte zang ding. Tua i vangikte zan nadingin ah hong kisin un ci. Bang kisin ding hiam? Meek and humble of heart. Keimah in ah lungduai le a kiniamkhiat lungtang ka nei hi, hehpihna lungtang ka nei hi ci hi. Kiniamkhiatna, gentle and humble of heart, a siangtho lungtang. Tua ahih manin ah Topa Jesu kiangah i kisin dingin bang hiam? Kiniamkhiatna, lungsim siangtho, itna neihna. Tua ahih manin amah kiangah pai lehang tua lungtangte kisin ding. Tua ahih manin i lungsim sungah kiniamkhiatna a om leh, dikna a om leh, itna a om leh, tua pen Topa Jesu kiangah i sin ding. Tua ahih manin ah leitung mite i lamet in bang hiam? Amau i a thupi sak in ah value in ah power, vangliatna, success, gualzawhna ahi zongin, mite pahtawi ding ahi zongin ah, tua a dang tuamtuamte pen leitung mite in ah tuate pen i thupi sak hi. Ahi zongin ah Topa Jesu i thupi sak in bang hiam? Aman lamdang hilh hi. Kiniamkhiatna, hehpihna, lungduaina, itna, lungsim kiniamkhiatna, tuate pen amah kiangah i kisin ding hong deih hi. Tua ahih manin tua teng khempeuh amah kiangah kisin lehang bang ngah ding? Lungnop tawldamna ngah ding. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa Jesu in ah a Pa Pasian le amah a kizopna thu, a Pa a phatna thu i thei a, tua khit ciang eite tungah zong itna tawh hong sam in ah ka kiangah hong pai un, tawldamna kong pia ding hi. Hong kisin un, lungsim siangtho. Kei pen lungnop tawldamna a neipa, lungsim siangtho a neipa ka hi hi ci-in ah i kisin ding deih hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i hakkolte a zang ding, i vangikte a zang ding, lungnop tawldamna i ngah nadingin ah Topa Jesu kiangah i pai ding kisam a, tua Topa Jesu kiangah i pai ciangin ah i vante hong zang ding, Topa Jesu tawh i omkhop ciangin ah lungnopna ngah ding, tawldam ding cihna ahi hi. Tua ahih manin tuni in ah eite in ah hih Lai Siangtho i sim khit ciangin ah i nuntaknate ah, ka innkuan sungah, ka nasepnate ah, mi tawh ka kizopnate ah kiniamkhiatna ka nei hiam? Upna muanna ka nei hiam? Lungduaina ka nei hiam? Itna ka nei hiam cihte ngaihsun in ah Topa Jesu kiangah ka pai hiam? Ka vangikte ka suahkhia hiam? Tuate ngaihsun in ah tua i upna, i muannate le tawldamnate i ngah nadingin ah Topa Jesu kiang zuan in ah lungsim hoih lungsim pha i neih zawh nang hanciam ni. Tua mah zawh nang biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.